410 ʻo e ivi ko e mita 128. 410, mita 168. ʻIa, tau fakafetaʻi ʻo fai ki he ʻEiki. Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni, ʻo fakahikihiki ʻa e ʻOtua ko e Tamai. 410 e himi ko e mita 168. ʻOku meʻa hā ke tau kamata, hiva pea mo e lotu ki hotau ʻOtua. ʻIa tau fakafetaʻi ʻo fai ki he ʻEiki. Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni, fakahikihiki ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ange hoʻo mana. ʻOtua ia ʻo ʻĒpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. ʻOtua ia naʻa ke hanga ʻo fakatupu e meʻa kotoa pē ʻi he kamataʻanga. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku kei tuʻuloa pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ke fakamahino ia ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfio. Nāunau ia ke māʻoniʻoni fakamanavahē ke fakamālō. Ke fai maʻu pē mo e ngaahi meʻa ʻoku fakaofo. Hangē ko ia kuo hā ʻiate kimautolu he ʻaho ni. Ko e Sāpate fakaʻosi eni ʻo hoʻo fuluʻi tōnouʻanga. Naʻe toka mai ki ai homau loto mo ʻemau ʻamanaki. Tuʻu fakaʻesi ai fili mo e faingataʻa. ʻAho ni ʻoku mau fakafetaʻi pea mo mau fakamālō. ʻIo, mo naʻe ala mai ho nima ʻo toʻo atu e tokotaha meiate kimautolu. ʻOku ʻikai pē haʻamau hanu, ʻoku ʻikai pē ke mau lāunga. Ka fakapatonu pē ia ʻe he folofola ko e ʻaho kotoa pē mo hono tuʻutuʻuni. Fakafetaʻi pē homau laumālie ke taʻengata. ʻAve taha kae kei tuku kimautolu. Ko e hala ia kuo papa kuo pau ke mau fou ai. Fakafetaʻi pē ka mau fakamālō. Vaivai kuo ongo he ko e kau angahala pē ʻa kimautolu. Holo ki lalo mau vete mo mau kole fakamolemole. Talamai ʻe Sīsū ko e meʻa ʻoku vete ʻi māmani ʻoku vete ʻi langi. Meʻa ʻoku nonoʻo ʻi māmani ʻoku nonoʻo ʻi langi. Mau vete atu ʻemau ngaahi angahala kotoa. Tata ko ia naʻe tulaki ʻa e kau fakalava. Ko lanu ai homau anga motuʻa. Fakafoʻou ange ʻemau moʻui ke mau hoa taau mo e, hoa taau mo e lakanga ʻoku fai hono tuʻu. Mālō kuo mālie pē pongipongi. ʻA laumālie pē ʻa Sēpeti pea mo ʻUhi. Tāpuekina mai ʻo ʻUhi ka mai hoa mo siʻona fale. Mālō pē ʻa kātoa ki he kai ʻo fale ʻo Haʻa Matāpule. Tāpuekina mai ʻa kātoa ka mai siʻona hoa mo na fale. Mālō lau maʻu pē ho loto mo e. Lau mai lelei tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Fakatōtōlā ʻo fai ha langi ʻoku maʻa tuha taau mo e ngaahi ʻaho. Koloa ai ʻa e kiʻi funga vaka ke lotolotoi ai pē ʻa Sihova. Lau ha ngaahi ʻaho mālie mai ki heʻene. Mālō, laumālie lelei pē, pule ʻo e fono ʻa Sihova. Fakakauʻaki ko ia ko e langa e funga vaka ʻi vahefono. Ivi mo ha mālohi fakafono ʻi he fono ʻo e ʻAfio. Mālō, mālō e faifekau pule ʻo e feohiʻanga. Ko e ʻOtua ka mo mai hoa mo siʻona fale. ʻO e mo e feinga ke lotolotoi ai pē ʻa Sihova. Mālō hoʻo malu pē ʻi he kau faifekau vāhenga. ʻOua naʻa ngalo ʻenau holi mo ʻenau feinga. ʻOua naʻa ngalo ke lotolotoi ai pē ʻa Sihova. Mālō, mālō Sekelitali Vahefono mo e tauhi paʻanga. Kau ngāue kotoa pē ʻo e ʻōfisi ke lotolotoi ʻa Sihova. Mālō, mālō mo e kau faifekau kotoa pē ʻoku nau tauhi e ngaahi potungāue. Mālō, mālō, hāʻele mo ha mālō fakakoloa kinautolu. Lelei pē lakanga ke kau mo e ʻAfiona. Mālō mo koe vae fili mo māmani. Mālō, mālō pē kau sētuata fakakonifelenisi. Ivi mo ha mālō fakakoloa kinautolu pea mo e lakanga. Mālō, mālō pē siʻi kau fineʻeiki ʻemau lotu. ʻE ke mau fakamatala he ko ha meʻa puli. Tōtōlaʻa ke kau ʻi vaʻanga ʻe pē taha. Mālō, mālō e hoa e kau faifekau hono kotoa pē. ʻOua naʻa ngalo ke lotolotoi ai pē ʻa Sihova. Mālō, mālō ai mo e hoa kau sētuata fakakonifelenisi. Tauange pē ke fai tāpuekina mo e akolaka ʻaupito. Mālō ʻoku malu pē ʻemau ngaahi hiva. ʻOua naʻa ngalo, mālō ʻoku malu pē talavou mo e finemui. ʻOku nau tā he ʻapi homau Saione. Pea mālō ʻoku malu e kau leʻo ʻo e Molumalu. ʻOua naʻa ngalo e fakamanakoa kinautolu pea mo honau laka. Ka ia naʻe fakaʻānaua mei he fonua ʻo e pōpula. Pea ʻalu mai ke hoko ko ha leʻo matapā he fale ʻo Sihova. Pea ʻalu mai ke hoko ko ha manupuna ke puna fakalaka he fale ʻo Sihova. ʻO ʻaloʻofa mo e ʻaloʻofa. Tāpuekina kinautolu ko ia. Mālō, mālō pē ʻa e kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku mau kau fakataha. Sola ko e ʻuluaki ʻo aʻu ki he hako tupu ʻo e ʻEiki. Mālō, mālō pē ʻa e kau tangata ʻoku nau hanga ʻo hiki ʻemau ngaahi meʻa faiala ʻa e malanga he ʻaho ko eni. ʻE fita mo kinautolu ʻe tokanga tāpuaki. ʻOtua, ko e siasi ʻoku mau kei fai pē hono hapai. ʻA kimautolu ʻoku mau lava mai ki Saione. Ka pehē kiate kinautolu ki ʻapi na. Fai kotoa pē tuku ange ke toʻukupu ʻaloʻofa ʻi ai. Tauange ke ʻafio homau lotolotonga kae mālie fai lotu māʻoniʻoni ai. ʻAlu atu e lotu ʻe kau faifekau mo e kau sētuata he ngaahi vāhenga ngāue. Fakatauange pē ʻOtua e vahefonua ʻoku mau tuku atu pē kiate koe. Langa pē ke fakaakeake hoʻo moʻoni fakaʻotua. Tuku pē ke mau falala pē kia Sihova. Ko e pē ʻa e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Mālō ʻoku malu pē ʻa e kāinga ki Uelingatoni. ʻO e tuʻa mo kinautolu ke lotoloto ʻia Sihova. Fīnau ena mo e vahefonua ʻe Saute. Kali kotoa pē ngaahi vahefonua ʻe tolo tuku atu kiate koe Sātai. Tauange ke langa pē ke fakaakeake hoʻo moʻoni fakaʻotua. Tuku pē ke mau tuʻu fakalongo pē ʻo mamata. Tau ʻa Sihova, ka mau mata ngāue. Kau e mau fakafetaʻi pea mau. Mālō, mālō e kau faifekau ʻo e ngaahi siasi. Ngaahi siasi kehekehe pē ke ke tokoni pea ʻo langa pea ke fakaakeake. Tonga kotoa, fakamovete holi mo e feinga ke kau ʻi maʻa mai pē ʻa e ʻAfiona. Mālō, mālō e Palēmia ʻo homau fonua. Kau ʻEiki Minisitā mo e fakaʻutoʻuta e fonua ke lotolotoi ai pē ʻa Sihova. Kau e mau fakafetaʻi pea mau fakamālō. ʻAlu atu e lotu ki he vaka Tonga, mālō ke lako e fia pea Tupou Ono. Kuini, Fale ʻAlo, kahaʻu ʻo Tonga, tekaki pē honau kuonga tuku ki he ʻAfiona. Manatua e Tama Pilinisi ka ko e houʻeiki e siasi ʻo Tonga. ʻI hona fale ke lotolotoi ai pē ʻa Sihova. Mālō, mālō e Palēmia mo e kau houʻeiki minisitā. ʻOua naʻa ngalo ke fakakoloa kinautolu mo e teu ʻa e fili ʻi he māhina ka tuʻuna. Tauange ke kau ai pē ʻa e ʻAfiona. Mālō, mālō e Palesiteni ʻo e siasi mo e takavaha ʻo e ngaahi ako. Tauange pē ke lotolotoi ai pē ʻa Sihova. Mālō, mālō e Talēkita Pule. ʻE leʻo he pule, kāingalotu kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi. Fakamāʻopoʻopo kae ʻumaʻā e Pule ʻo Tonga ʻEiki. Kae ʻumaʻā hono teu ʻaki e fakapua e pua e pua kapa. ʻEnau holi fale motuʻa ke fakaai pē ʻe Sihova e meʻa kotoa. Manatua e ʻapiako ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Langa holo ke lotolotoi ai pē ʻa Sihova. Kau e mau fakafetaʻi pea mau fakamālō. Mālō, mālō pē Pule mo e vahefonua e funga fonua. ʻO Haʻapai, Vavaʻu Lahi kae ʻumaʻā e ongo Niua. Motu lotu ē ʻo Tonga, mau tekaki pē ʻa Tonga tuku atu ki he ʻAfiona. Tauange pē ʻOtua ke lotolotoi ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtu muli na, ʻAmelika Lahi, Sāpate. Tau ʻange pē ke takatakai ʻaki pē muʻa ho ngaahi ʻaloʻofa. ʻOange ʻo takatakai ʻaki ʻa Selusalema ʻi he ngaahi moʻunga. Taimi ʻoku falemahaki, ʻe tali mo kinautolu ki falemahaki ke fai lotu ai ʻa e ʻaho. ʻApōpula fakaʻulu ai ho maama ke nau fakatomala. Nau kei kapa te ke nau tō ki mate. Ko e lotu ʻa e vaivai kiate kimautolu mo e houhau. ʻAfio mai ʻOtua ko e kāinga kuo nau tefua ʻi Saione. Ke kai mo inu ki he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Talamai ʻe he ʻEiki ʻoku ʻilingi ʻa e moʻunga ka ko e fakafotulanga. Vakai mata atu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Fakamolemole ka ke hāʻele mai ʻo vahe pea ke tuku. ʻAnge hoʻo malanga pea ke folofola ʻi hoʻo folofola. ʻI lalo e poto ʻo e tangata he ko e maumauʻanga ia. Hiva mo e lotu kae ʻumaʻā ʻemau hiva fakamālō. Kaungā kau fakataha pē mo e. Mau lotu hūfia atu e kātoanga tuku moʻui ʻa e vāhenga ni. Mau tekaki ko e tuku kiate koe. Teu pea tokonaki e fale motuʻa ke fakaʻotua pea fakalaumālie hono meʻa. ʻI he funga e taʻu, te u ʻave mo e folau ʻa e konifelenisi. Mau tekaki atu pē ʻemau meʻa kātoa. ʻOku ou maama, huluhulu mo ke taki ʻa ʻemau fononga. ʻA e hafili, ʻa e faingataʻa ʻoku tele mei muʻa. Fakamolemole ʻaupito kimautolu he ko e vaivai. Fakakakato mai ʻa ʻemau lotu mo ʻemau kole, Kalaisi ko e ʻAlo mau Fakamoʻui. ʻUluaki lēsoni toʻo ia mei he tohi ʻa Mōsese, ui ko Teutalōnome, 18 e vahe ni. ʻIa, lōloa e vahe ni, ʻe lau ia mei he 15 e veesi, ʻe 22 e veesi. Teutalōnome, vahe 18, lau mei he 15 ki he 22. ʻO ngā ʻai ʻo pehē ʻa hono lau. ʻE fokotuʻu ʻe Sihova ko ho ʻOtua ha palōfita kiate koe ʻi ho ngaahi kāinga ʻo hangē ko au. Te mou tokanga kiate ia, ʻo fakatatau ki he meʻa kotoa pē naʻa ne holi ki ai kia Sihova ko ho ʻOtua ʻi Hōlepi, ʻi he ʻao ʻo e fakataha, ʻo pehē, ʻOua naʻa ke toe ongoʻi ʻa e leʻo ʻo Sihova ko hoku ʻOtua, pea ʻoua naʻa ku toe mamata ki he afi lahi ni, telia naʻa ku mate. Naʻe folofola ʻa Sihova kiate au, ʻOku lelei ʻa ia kuo nau lea ki ai. Te u potu kiate kinautolu ha palōfita ʻi honau kāinga, ʻo hangē ko koe. Pea te u ʻai ʻeku ngaahi lea ʻi ho ngutu, pea ʻe lea ʻaki ʻe ia kiate kinautolu ʻa ia kotoa pē te u fekau kiate ia. Pea hoko ʻo pehē, ko ia fulipē ʻe ʻikai tokanga ki heʻeku ngaahi lea ʻa ia ʻe lea ʻaki ʻe ia ʻi hoku huafa, te u ʻeke ia kiate ia. Ka ko e palōfita ko ia, ʻa ia ʻoku fielahi, ʻe lea ia ʻi hoku huafa, ʻa ia naʻe ʻikai te u fekau kiate ia ke lea, ʻe lea ia ʻi he hingoa ʻo e ngaahi ʻotua kehe, ʻe tāmateʻi e palōfita ko ia. Pea kapau ʻoku ke pehē ʻi ho loto, te mau ʻilo fēfē ʻa e lea ʻa ia naʻe ʻikai folofola ʻaki ʻe Sihova? ʻO ka lea ʻa e palōfita ʻi he huafa ʻo Sihova, ka ʻoku ʻikai muimui hano fakamoʻoni, pe hoko ia ko eni ʻa e meʻa naʻe ʻikai folofola ʻaki ʻe Sihova, ka kuo lea fielahi ʻaki ia ʻe he palōfita, ʻe ʻikai te ke manavahē kiate ia. Fakamolemole, ko e ngataʻanga ia, tau ʻoua ke te tuli. Toʻo ia mei he tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo, 7 e vahe. ʻE lōloa e vahe ke u lau mei he 37 e veesi ki he 60. Ngāue vahe 7, 37 ki he 50, ʻa ia pē ʻa hono lau. Pea ko e Mōsese ko ia eni, naʻe pehē ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻE fokotuʻu kiate kimoutolu ʻe he ʻEiki ko homou ʻOtua ha palōfita ʻi homou kāinga, ke hangē ko au, pea te mou fanongo kiate ia. Ko ia ia naʻe ʻi he fakataha ʻi he toafa, mo e ʻāngelo ʻa ia naʻe lea kiate ia ʻi he moʻunga ko Sainai. Pea mo ʻetau ngaahi tamai, ʻa ia naʻe maʻu e ngaahi fekau mo ui ke tuku kiate kitautolu. ʻA ia naʻe ʻikai talangofua ki ai ʻetau ngaahi tamai, ka naʻe tekeʻi atu ia ʻiate kinautolu, pea naʻe foki ʻi honau loto ʻi ʻIsipite, ʻo nau pehē kia ʻĒlone, Ngaohi moʻo tautolu ha ngaahi ʻotua ke muʻomuʻa ʻiate kitautolu. He ko e Mōsese, ʻa ia naʻe ʻomi kitautolu mei he fonua ko ʻIsipite, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ʻoku ʻi fē ia. Pea naʻa nau ngaohi e kiʻi pulu. ʻI he ʻaho ko ia, pea feilaulau ki he tamapua, ʻo fiefia ʻi he ngāue ʻa honau nima. Pea tafoki ʻa e ʻOtua ʻo fakatukutukuʻi ʻa kinautolu, ke nau lotu ki he ngaahi meʻa ʻo e langi, ʻo hangē ko ia kuo tohi ʻi he tohi ʻa e kau palōfita. ʻE fale ʻo ʻIsileli, he ʻoku mou tauhi ʻaki au ʻa e manu tāmateʻi, ʻo e feilaulau ʻi he taʻu ʻe 40 ʻi he toafa? ʻIo, pea mou toʻo hake ʻa e fale pehikitā ʻo Moloke, ʻo e fetuʻu ki homou ʻotua ko Lemafani, ʻa e ngaahi fakatātā naʻa mou ngaohi ke mou lotu ki ai, pea te u fetuku ʻa kimoutolu ki tuʻa Pāpilone. Naʻe ʻi heʻetau ngaahi tamai ʻa e fale pehikitā ʻo e fakamoʻoni ʻi he toafa, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻo ia naʻe folofola kia Mōsese, te ne ngaohi ia fakatatau ki he fakatātā ʻo mamata ki ai. ʻA ia naʻe ʻomi ʻetau ngaahi tamai mo Siosiua ki he fonua ʻo e kakai Senitaile, ʻa kinautolu naʻe kapusi ʻe he ʻOtua mei he ʻao ʻetau ngaahi tamai ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho ko Tēvita. ʻA ia naʻe ʻofeina ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea ne holi, ke ne ʻilo ha nofoʻanga mo e ʻOtua ʻo Sēkope. Ka naʻe langa ʻe Solomone ʻa e fale moʻona, naʻa nofo ʻa e Fungani Māʻolunga ʻi he ngaahi fale ʻo e ngaahi ʻaki ʻa e nima, ʻo hangē ko e lea ʻa e palōfita, ʻoku pehē ʻe he ʻEiki, ko hoku nofoʻa ko e langi, pea ko hoku tuʻunga vaʻe ʻa e māmani. Ko e hā e fale te mou langa moʻoku, pea ko e hā hoku mālōlōʻanga? ʻIkai naʻe ngaohi ʻe hoku nima ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē? 423 e himi, ko e mita lōloa. Faingataʻaʻia ʻIsileli he toafa, fili mo ʻene feinga kae tau ai. 423 mita lōloa. Faingataʻaʻia ʻIsileli he toafa, fili mo ʻene feinga kae tau ai. Sihova. Fakamahaia, Utukuta, Kauai, Kalauna. Ko e pili ke fai ai haʻatau poupou ʻi he poupouʻi ni, toʻo pē ia mei he ʻuluaki ʻetau lēsoni. Tohi ʻa Mōsese, ui ko Teutalōnome, 18 e vahe, pea ko hono 18 pē ia ʻo e veesi. Pea ia ko ʻetau kiʻi veesi lauloto pē ia ʻo e uike ni. 17 mo e 18, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Pea naʻe folofola ʻa Sihova kiate au, ʻoku lelei ʻa ia kuo nau lea ki ai. 18, te u fokotuʻu kiate kinautolu ha palōfita ʻi honau kāinga, ʻo hangē ko koe. Pea te u ʻai ʻeku ngaahi lea ʻi hono ngutu, pea ʻe lea ʻaki ʻe ia kiate kinautolu ʻa ia kotoa pē te u fekau kiate ia. ʻA ia ko e kātoa ia e veesi, pea te u fakamamafa pē ʻi he konga kimuʻa ko e veesi 18, ʻa ia ʻoku pehē: Te u fokotuʻu kiate kinautolu ha palōfita ʻi honau kāinga ʻo hangē ko koe. Ko e veesi lauloto pē ia ʻo e uike ni, toʻo mai pē ia ke fai ai haʻatau kiʻi talanoa nounou pē ʻi he pongipongi. ʻOku ou tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻApasia lahi ki hono fofonga ko e folofola. Pehē ʻa e ʻapasia lahi ki he potu toputapu ni. Fakatapu kia Sepeti mo Houʻeiki. Fakatapu kia Kato Kilikali mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻi hoʻo ʻapi tokotoko ʻa e vai. ʻI he Faifekau Pule, kotoa. Fakatapu ki he pule, ki he ʻanga. Pea pehē ki he kau faifekau hono kātoa. Kau setuata fakakolosipeli, pea tapu ki he kau fineʻeiki ʻo e lotu. Ki he hoa kau faifekau, hoa kau setuata fakakolosipeli. Tapu ki he mātuʻa mei Sāmuina, mei he kau hiva kotoa, kau ʻaʻahi, talavou mo finemui, ʻo aʻu ki heʻetau fānau tala, ka te u fai ki tuʻa atu ki he ope. Ka ʻatā kiate au ke u fakaʻofoʻofa ki he tuʻutuʻuni kuo fakaʻofoʻofa mai ʻe he pule ki lele ai, fai ai leva, fai haʻatau malanga ʻi he pongipongi ni. Ke lava mai ko e meʻa ko e meʻa ko e ʻEiki. Mai kono, lava, kona. Fiefia lahi ʻeku lele mai ʻo tuʻu atu mei muʻa ni. ʻOua pē taʻu ʻetau puleʻanga ki naʻe pehē ni pē ngaahi taʻu ko ē. ʻIa, ngaahi mamahi pē, pea ʻo tau kaungā fononga, ʻo tau kakai. Ko e anga ʻetau nofo. Ko e faʻē Pita ko eni ko Lesieli Paletuʻa. Ko e fakamuimui ko ē ke tau ʻilo ki he ngāue ko ē hoko mai. Ko ʻetau nofo, ko ʻetau lotu hūfia pē. ʻAve kinautolu ki he ʻOua. Masivesiva hotau Saione he kuo tō tau. ʻE mātuʻa, ʻo tau ki he ʻEiki, mamahi ʻetau kiʻi lotu. ʻIa. Ko ʻetau fai, ko ʻetau lau. Mālō atu kotoa pē ʻetau tui ki he folofola. ʻA, kotoa pē ia mo hono tuʻutuʻuni. Pake fā, kei ʻalā pē ʻenau ngāue. Mātuʻa holomuʻa, nautolu muimui atu. Pake fā, kei ʻalā pē ʻenau fai fatongia. Fale motuʻa, kuo ngingila hotau ngaahi vahefonua ʻi he ʻaho ni. Nautolu eni kuo finangalo ki he ʻOtua, ke tau moʻui mai ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho ni. Ke fai hono fakalāngilangiʻi pē, fakahīkihikiʻi pē hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka tau afe mai ki hotau folofola. Ko e veesi ē, ʻoku ou ʻilo pē kuo mou ʻosi lau mo ʻetau kiʻi pita ʻoku afe au ki he veesi lauloto, fai ʻetau kiʻi poupou ko eni. Ko e ʻulu ē māhina ʻo ʻOkatopa, ko e talaʻofa ʻa e fakamoʻui ʻoku mei he ʻOtua tokotaha pē. Ko e veesi ʻuluʻulu ʻa Selemaia 17 veesi 17, ʻoku monūʻia ʻa e tangata ʻoku falala kia Sihova, ko hono ʻamanaki leleiʻanga ʻa Sihova. Māhina ē ko ʻetau Sāpate fakaʻosi ē. Veesi lauloto ʻo e uike ni, fai ai ʻetau malanga ki he ʻaho ni. Ko e tohi ko eni ʻa Mōsese ko Teutalōnome, ko e tangata faʻu tohi ko Mōsese pē ia. Pea ko e taimi ko ia naʻe hoko ai e meʻa ko eni, 1450 ki he 1410 BC, ko e kama. Naʻe hoko ai e talanoa ko eni. ʻO tau fanongo ko ē ki he talanoa ni ʻoku pehē ʻe he vahe ni, naʻe ʻikai ha tofiʻa. Naʻe ʻikai ha tofiʻa ia ʻa e kau taulaʻeiki mo e kau Līvai. Ka mou ʻilo pē talanoa ko ē ʻenau tūʻuta ki he fonua. Fā. Talaʻofa ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Vahe matakali ʻo Līvai, pe ko e kau taulaʻeiki, naʻe ʻikai ke nau kau nautolu he vahe ʻo e fonua. Ko e kau Līvai, pe ko e kau taulaʻeiki, ʻikai ke ʻi ai hanau tofiʻa nautolu. Ko honau tofiʻa, ʻe maʻu pē ia mei he kakai. Ngaahi feilaulau, mo e ngaahi ʻofa ʻa e kakai, Ko ia pē naʻe maʻu moʻui mei ai e kau Līvai. ʻE hangē pē ko e kau taulaʻeiki ko eni he lea faka-Loma. Ko ʻenau moʻui, ko e pē mei he kakai. Ko ʻenau kau nautolu ia, vahe fonua. Ka pehē ko e talanoa e folofola, ko ia tofiʻa ʻo mo e kau Līvai. ʻO Sihova, ko honau tofiʻa ia, ko ʻenau moʻui. ʻA e ʻIsipite, he kuata kotoa pē, ʻinasi e kau taulaʻeiki. Talu pē ia mei he kamataʻanga. Ka teʻeki ke nau kau nautolu ia maʻu ha tofiʻa mei ai. ʻIkai. He ko e lotu ko eni ʻa Mōsese ko eni. He ko e meʻa ia ʻoku tō ai e lēsoni ko eni naʻa tau fanongo ki ai. E lēsoni ko ia. Ko e aʻu eni ki he folofola eni ʻa e ʻOtua. Fai ko eni he veesi 15. Aʻu eni he veesi 18. Tō ai hotau veesi malanga. Pehē mai ʻetau veesi ko ia. Veesi 18. Te u fokotuʻu kiate kinautolu ha palōfita ʻi honau kāinga ʻo hangē ko koe. Ko e talanoa ko ē ua e lēsoni, ko e talanoa tatau pē ia, talanoa ko ē kia Mōsese. Ko ʻetau kiʻi vahevahe. Vahevahe pē ha kiʻi meʻa nounou pē tolu, tau fai. Ua, tau kiʻi talanoa ange ʻi he meʻa ʻoku pehē ʻe he veesi, ʻe fokotuʻu ha palōfita ʻo hangē pē ko koe. Ko e hā e meʻa ʻoku faitatau ai ʻa Mōsese mo e palōfita ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻetau veesi malanga? Ua, meʻa ʻoku kehekehe ai ʻa e palōfita mo Mōsese. Tolu, ʻa tau kiʻi akonaki ʻe maʻu mei heʻetau veesi folofola ko eni ko e pongipongi. ʻUluaki pea tau malanga. ʻA e meʻa ʻoku tatau ai ʻa Mōsese mo e palōfita ko ē, ko e ʻuhinga ko e palōfita ko eni ʻe fokotuʻu, ko e ʻuhinga ia kia Sīsū Kalaisi. ʻA e talanoa ki ai e fakavā lēsoni mālie ko ē. Talanoa pē kia Sīsū Kalaisi. Meʻa ʻoku na tatau ai. ʻOku pehē ko Mōsese, naʻe fokotuʻu ʻa Mōsese ʻi he taimi faingataʻa. Taimi faingataʻa. ʻA ia ko e himi ko eni naʻa tau hiva ai, faingataʻaʻia ʻIsileli. Ē? Ko e fokotuʻu ia e tamasiʻi ko eni, ʻa e talanoa kia Mōsese. Fola he naʻe tupu hake mei palasi. Fola pea folofola e ʻOtua, foki mai. Haʻu ʻo ʻave e kakai. ʻE fokotuʻu ia e faingataʻa, ʻe fokotuʻu ia meʻa faingofua. Naʻe ia, ʻe hola mai pē ʻi he toe folofola, ke toe foki ki ai, ʻai toe ke ʻalu ki ai. Fokotuʻu he faingataʻa. Ke fekau ke toe foki ki ai. Naʻe tatau pē ia mo Sīsū. Talu e maumau ʻa e lao mo e fono, pea kapusi ʻa e mātuʻa, pea tāpuni matapā ko ia ki he moʻui taʻengata. Pea piha e kuonga. Kite ko eni ʻoku fai e ngaahi Sāpate kuo hili, ko e kite ko e toko pē kia Sīsū Kalaisi. Ke faingofua. Ko hono teu ʻe he ʻOtua ha taha ke haʻu ʻo vete kitautolu mei he anu ʻo e angahala, ko e malaʻia taʻengata naʻe pau ke faʻahinga taha. ʻuhinga pē ia ʻo toe fokotuʻu e palōfita ko ē, ko Sīsū Kalaisi. Ka meʻa ʻoku tatau ai ʻa Mōsese, ʻoku fanongo pē ʻi ʻIsipite ko ē ʻa Mōsese. Ko e mana ʻe 10, ʻe toki tukuange ʻe Felo e fānau ʻIsileli ke nau mavahe. Ko e ʻaho ia ʻoku pehē ʻe he talanoa, ʻaho fiefia taha ia ʻo ʻIsileli ʻenau mavahe mai mei pōpula. Mana. Fakaʻosi ʻaki, mate ʻoku fānau, ʻo aʻu ki he fanga manu. Hangē ko e fānau. ʻE pehē pē ʻa Sīsū, ko hono kuonga, ʻoku fanongo he ngaahi mana. ʻA ia ko e mana, ko e talangataʻa ki natula. Talamai ʻe natula, ongo pē ʻaua. Folofola atu pē ʻa Sīsū, fiemālie. Ka ko natula, fakaongo ia kia Sīsū. Lāsalosi, tuʻu hake! Pehē mai natula mate, pehē mai pule ʻi natula. Lāsalosi, tuʻu mai. Fēfē kui? Fēfē Panapasa fakasalisali? Ko e mana ia, pehē mai natula. Kehe, ʻe ʻave, talamai pule natula. ʻA ia ko e. ʻA fanongo ki ai. Talangataʻa ki natula. ʻOku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku pule ia. Pea meʻa faingataʻa kia Sīsū. Fēfē ʻeku fōnise ʻapi ko ena, naʻe lī ai e toko tolu. Hā e lau ʻa e tuʻi, pehē ʻe Nepukanesa. Naʻa tau lī, toko tolu. ʻAsi mai ko e toko fā, pehē ʻe he tuʻi. Hangē mai ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e mokomoko, e meʻa vela, kei loto pē ʻa Sīsū. Kei loto he taumuʻa. Kei loto pē ʻa Sīsū, mokomoko meʻa ʻe meʻa. Lahi e kaveinga he taimi ni. Vela nū. ʻI ai ʻa Sīsū ʻi loto. Hangē ko e teu ʻo e kātoanga tuku moʻui ʻo e taʻu ko eni. Mokomoko, kei loto pē ʻa Sīsū. Taha. ʻA e faitatau ko eni. Mōsese ko e palōfita. Mōsese naʻe pekia ʻi he moʻunga ko Nipo. Fai ʻilo ʻa e taha ki ai ko e ʻOtua. ʻAlo ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi, naʻe pekia ia he kolosi. ʻE hoka tao, tahi e toto mo mai. Mo e ʻaposetolo, kapau ʻe ʻikai tafe ʻa e toto mo ha vai, ʻikai fakamoʻui. Ua, ʻa e meʻa naʻe faikehekehe ai ʻa Sīsū mo Mōsese. Ko ʻena faikehekehe, faikehekehe pē ia. Ko Mōsese, tangata pē ʻa Mōsese. Ko Sīsū ia ʻoku kehe, ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻAlo ia. Mōsese ʻoku hangē pē ia ko kitaua. Sīsū, kehe ia. Fanongo ki he ngaahi talanoa mālie kia Sīsū. Naʻe fakakikiteʻi pē hā e ʻāngelo ʻo tala kia Mele. Mahino ai ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ka, kehekehe ko Sīsū mo Mōsese, ko Mōsese ia, naʻa ne maumauʻi e ongo maka. Tangata. Ko e fekau ke tā ha maka foʻou, toe ʻalu hake mo ia ke toe tohi. Ko e hangaʻi tangata pē ia. Tau ʻoku ia ua te mo tau tangata. Hake pē kātaki. Ko ha puna mai ʻa kanga ko pē kati. Ko e fili ia mo e tēvolo. Ko Sīsū ia. talangofua pē ʻa Sīsū. Lea ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoua naʻa fai, fai pē ʻoku kehekehe. Taha. Kehekehe ʻo Mōsese mo e palōfita ko eni ko Sīsū. Ko Mōsese naʻe ʻikai aʻu ia ki Kēnani ʻo tala. ʻE ngata pē ia, nipo ko e mamata pē ki Kēnani ʻo talaʻofa. Ko Sīsū, naʻe hāʻele hake. Fanongo talanoa naʻe pā mai kalanga. Ko hai ʻe Tuʻi Langilangi? Ko Mīsaia. Hāʻele ki loto tatau ʻafio e toʻomataʻu ʻo e Tamai. Fai ai hono moihū koe mo au. Kole ai ke ʻomi hono fetongi ko e Laumālie. Ko ia ʻoku ne taki mai kitautolu ki heni he Sāpate kotoa pē ke lotu. Hono fetongi. Taki ʻa e Laumālie. Ne tau hē kitautolu. ʻE maʻu nautolu ʻe Sētane. Sētane ʻoku ne maʻu ai, ʻoku ne ʻilo nautolu hala mai ki Saione ta. Kehekehe ʻa nautolu. Loloa ē. Loloa ē. Hā tau kiʻi akonaki. Hā tau kiʻi akonaki mei he potu tohi. Tau fanongo pē. Talanoa ʻo e lēsoni. ʻOku ʻi ai e kau fakafepaki, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi angatuʻu, talamai. Kae hoko e meʻa ko ē kuo pau ke ne ʻafio pea kuo pau ke ne hanga tautea kitautolu. Ngāue ʻe tau fai, tau tali ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko eni. Tau ʻamanaki ki ai ki he ʻaho nima. ʻE hangē ko e talanoa ko eni te u fakamoʻoni kātoa, ʻosi kātoanga Sīsū ia he kolosi. Foaki ʻene moʻui, ko ia ko koe mo au. Tau kātoanga ko eni tau ʻamanaki ki ai, tau kātoanga fakalāngilangi pē. ʻOfa ʻa e ʻOtua kuo fai mai. ʻA ia ʻoku lea ki ai e tohi. ʻOfa kia Sihova, laumālie kotoa, moʻui kotoa, mālohi kotoa. Ko e fekau hono ua, ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ngāue ke tau fai, tau tui, pea tau falala ʻi hotau ʻEiki koeʻuhi, tui kiate ia, ko ia ia ʻe fakamoʻui. Ko ia ia ʻe mokomoko ai e lahi ʻa e meʻa ʻene hū mai. Loto pē ʻa Sīsū he moʻui, toʻo atu e kātoanga tuku moʻui ʻo e taʻu ni. 27 e himi, ko e mita lōloa. Mōsese kuo fakahā kiate ia ʻe Sihova, ʻe ʻi ai ʻa e palōfita ʻe haʻu ʻi ho ngaahi. 27 e himi, ko e mita lōloa. Mōsese kuo fakahā kiate ia ʻe Sihova, ʻe ʻi ai ʻa e palōfita ʻe haʻu ʻi ho ngaahi. hono Laumālie Māʻoniʻoni, mau ʻofa. Mau tutuku mo e folofola ʻa e pongipongi, ʻoua pē naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.